Ya, nakukulong na mo si Bang. Nakukulong na si Bang. Oh! Hmm. Pag nga daw tayo, yaman tayo, dito nga oras, tatlo mabalin tayo nga di ringpas di ramid tayo. Ito dito pa. Tatlo may palagip man lang ito yung chimpo sa muto tayo maramit tayo kat dadagig banag nga ito yung tuloy na aramidal tapos ipalagip tayo matlaang. Salamat datay ditoy nga magkikadwa kada gitoy nga pamilya kada iti naglablabas nga rabi o daw nga nakikadwa tayo kada kwada ket saan lang kumanga iti sibubuo nga church iyay Holy Assembly of God iti itultuloy nga mangikarkararag kada gitoy kada tayo amin nga mamati iti maramidan ti kararag ta kuna tayo nga rod nga nagrigat nga kada gitoy nga nang sango iti kastoy nga pasama ket ma-encourage ti tunggal maysa madan maulit nga iladawan na iti biyag iti rabaw iti daga nga temporaryo ang tayawan pa iti nakita nga binmato nya uray pa iti tattao iti unana nga panahon ang gamot nga binmato dinumtang kay chimpuda so nga kada tayo mat sakbay nga umay dito yung pasamak may ulit ko nga sabi ko mata amo tayo no andino ti pangiturungan tayo ti kararwa tayo nakunak nga anan nga may mesa iti kararwa tayo at dayta pay mo in pabulod ti Dios dayta ayat ko nga i-correct DJ kung kunada nga datayo tinang bulod nga datayo tinang bulod in pabulod ti Dios dayta so dayta in pabulod na anytime anywhere Iba kayo, sublihan ang tinang ipabulot. Pati kasayatan po mga aramidan tayo. Mabait lang. Aywanan tayo di dyan ipabulot. Tapno maragsakan po ma.
Sana masiyahan. Ayos ko rin Tagalog ko rin. Maragsak ang bibi ng ipabulod ijay biyag. Busbuson tayo kuma itibiyag tayo nga agserbikin ko na. Now tibiyag temporaryo kunak manan tayo nga Tagalubong. At inikan ni Apo Diyos na tayo iti panakabalin nga agpilin o aniya iti aramidon tayo. It's a matter of choice kung na iti pagsasao nga kanayon nga usarat niya nga dati kastoy. Your choice of today will determine your tomorrow. Your choice of today will determine your tomorrow. So nga sabi ko man pilyan tayo kidit ang serbikin ni Apo Dios. An tayo nga lugi, nya awan ti lugi ditoy. Nya at awan pay pukaw tayo. Ngam dili kayat nga awan ti inanamayo. Binuam moyo kakabsat may pan kadagiti maturog. Ita iti kuna itin santon nga surat. Mr. Marilo Lolo Yanlo Pukay nakaturog lang dita. Ya, adan to DJ Chimpo, adan to DJ nailatang panawang Chimpo nga bumangon to dagiti natay. Kunana itin santon nga surat, bumangon to dagiti natay kang Kristo nga sumabot iti Apo. Tano patyen tayo ani Jesus natay ket nagungal kastamot ti Dios ignan to dagiti maturog ken Jesus nga ikuyog kinkwana. Tareto iti ibagami kada kayo babanti sa ti Apo. Ada tayo asibibiyag, da tayo nga agbati agingga iti ay ti Apo. Saan tayon to nga unaan dagiti naturugan. Tati Apo matlang agapunto sa dilangit, aboyogan ti ariwawa, ti timok ti anghel, kan ti trumpita ti Dios, kat dagiti natay kan Kristo. Bumangon dan to nga umuna kalpasan na datayo asibibiyag, datayo ang mabati. May tayad tayo, may kuyo kalakwada kadagiti ululap, asumabot iti Apo. Iti tangatang kat iti kasta kan kanayon nga data ito ti Apo. Ngarod, pangliliwayo ti maysa kan maysa. Nagito'y asasaw. Kararag tayo. Our Heavenly Father, once again, we thank you so much for your faithfulness, for your goodness, for your loving kindness to each one of us. Most especially, karag ito'y Apo nga masapnan nga pamilya. Agyaman kami, Apo Diyos ta. Kas po nami, Apo, nga sika iti nangidaldalan na kada kami kat bigbigan mi Apo nga sika iti Dios nga pudpudno. Takunamot lang karag iti sasaom nangat ngato iti pamayam wagas mo ngam ti pamayan mi nangat ngato iti sirip panunot mo ngam da kami an mi pay Apo nga magudilan dita nga panunot kinasirip mo gaputa Dios ka nga agnanayon manakabalin ka. Salamat Apo iti daytoy nga gundaway kas palubusan mi. Ito yung bagi, ito yung bangkay, iti kabsat, at ipalubos mo kadi Apo Dios nga as agtuloy kami nga agbiag Apo kat magkita mintuno kasano Apo ti aramidam kat Apo iti daytoy nga aldaw sapay kadi Apo ta saan nga malpas daytoy yung aldaw Apo nga saan mi nga nag-response kami nga nag-respondi Apo iti tignay iti Espiritu Santo iti biag mi. Apo, tulungan na kami, tapos na isagana mi, Apo, mat iti biyag mi. At tuloy kami nga agserbikin ka. Malidayaw ka, agyaman kami, Apo Dios. At si kaya iti tumulong ka na kami. Tinaga ni Jesus. Amen. Kantaan tayo, tidwa nga kanta. There's a land that is fairer than day, and by day we can see the Father is over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. The sweet by and by, we shall be on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore. The melodious song
that beautiful shore, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that follow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Karon kakabsat isubli tayo iti bagi dito yung kakabsat iti daga tapok iti tapok dapo iti dapo gapo tinag iti Ama na Espiritu Santo. Amen. Isa pa nga kanta and then mabaling nga rugyantan nga ikabi sa lang. Vincent, si Jeffrey. Jeffrey Saradan. Be with you till we meet again. By His counsels guide uphold you. With His strength securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Peace we securely hide you. Save my sins provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet. Till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Keep the sun and flow before you. Smile this blessing before you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet. Till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again.
Tulong tayo pati short prayer. Tayo sa tuloy-tuloy na ito. Let's pray. Maming inilangitan, maminsan pa, gaman kami apo ti kinimbang mo. Salamat apo ti alum, nakita mi kinimbag mo, karang tinong pamilya. Salamat na rin ito yung may, na kami amin nila dito'y. At sabi ka ni apo, ta si ka, ito yung bless, iti pang pamilya mi. Sabi ka ni apo, ta nayon ang pay, iti salon at mi, iti sami, ta basta. Apo Diyos mabalining aramidin pay, iti pangal, na kayo ito yung pamilya. Kung na kami, apo Diyos. Jesus. Okay. Till we meet again. Till we meet, wala yung katwayo. Thank you so much. God will take care of you. In His wisdom, love abide. God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. May tipis to ka dyan nga.